Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman,
kauswagan Gabos niya gigibon para sa sato Salamat kong Joey sa pagpadaba Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda Noel Rosal sana Noel Rosal sana wala na maniba Noel Rosal sana Noel Rosal sana pagbangon kan albay sabayan ta Hey, hey, hey sa tumtakalbay progreso ang dara tunay magtrabaho ikaw ang pusong pangmasa bukas palad sa pagtabang maasahan ta pagpuswag kan albay tabangan ta Hey, hey, hey Noel Rosal sana Noel Rosal sana wala na maniba Noel Rosal sana Noel Rosal sana pagbangon kan albay sabayan ta Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, Philippine Standard Time, 22 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Just Tony Kiliste
sa On the Spot sa BicolNet TV. Gestoni Kiliste, ang lalaking mahilig sa K. Kasi kami ko na lang Magdulag ka. Akala ka. Wala ka matapos. Hoy, hi, hello, good morning. Hoy, Diyos marhay na pagkaagabi ko lang siya. Diyos marhay na pagkamunang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Hoy, pasensya na, ano? Medyo late kita mo din rapag ko. At iba po kita mga tugang na pinagasilaso, ha? Wala naman yung mga tugang, aldaw po kita ng Biyernes. Tatsa 21 na po sa bulan na Hunyo 2024. Kumusta po, tabi? Sa indong weekend, almost weekend na po mga tugang. Ultimong aldaw po kan rolaugan po sa mga opisina. Make sure po tabi ha. Alas 5 po ang alas 5 po tabi hanggang sa indo po tabing duty. Baka ang iba naman diyan, after lunch day na mabalik sa inda po tabing mga opisina. Sa aga po ano na yung Sabado, sabi kang iba, ano, tugang na ngaya, tonyo kan Sabado ang Biyernes. Pero, sabi ko na nga mga tugang, sundo, alas 5 pa po tabi, ang sendong mga trabaho ha, sa mga opisina, ano sendong po tabi na pinag-rolaw ka. Hoy, syempre magandang morning, Luzon, Visayas, Mindanao, and syempre po sa lahat po na inaabot ng ating broadcast ngayong umaga. Hoy, hain man po kamong party kan kinabahan. Hain man po kamo sa mga oras na ini, dito po magsakabay-sabay. Sundo na naman po alas 11 ng pagka-morning. Digdi na naman po sa satuyang pang-Biyernes po na edisyon. Pang-Biyernes na presentasyon po ng programang On the Spot mga tugang. Siyempre sa pangalan po, yan Bilog na Pwersa, yan BicolNet TV. Siyempre sa pangalan po yan, kasama yung station manager, Maestro SNL Tuon, yan po tabi sa main studio. Siyempre man, hindi mong sa Queen Studio. Kita po ang magsarabay-sabay. Then iba, sa po tabing amigo. Kasunod po kami mga tultol na gimalagad kontrali po. Kan may mga dispaling hadong trabaho. Tony Kiniste mga tugang at your service sa programang On the Spot. Oy, siyempre magandang umaga sa ating mga viewers. Diyan po sa manlain-lain pong party po kan kinabahan o sa tuwing mga parantabay ng mga FW ay magandang umaga. Magandang gabi, magandang hapon. Anong oras man po tabi niyo ko nang hiling. Sana po iyaon po kamo sa marhay na kamarugtakan sa mga oras na ini. Hoy, siyempre po, paki-like, paki-share po sa tuyang programa ang po tabi na pagka-morning. Tagani po na mas maugma, mas dakol po kita magasarbay-sabay. Magulo story lamang po kita mga tugang ka mga pangyayari po digdi sa tuyang palibot. Magulo story, magkukumustahan po kita ngunyan po tabi na pagka-aldaw ning Friday.
Okay, siyempre sa tuya po tabi ng mga kababayan, na nag-celebrate po kan sa inyo po tabing mga kumpleanyo ngunyo na pagkaldaw. Oy, happy birthday na lang po tabi sa indo gabos. Sa gabos po na nag-celebrate kan sa inyo mga birthday today. Happy maligayang bati po tabi sa indo gabos. Siyempre po sa may mga kapiyastahan ngunyo na pagkaldaw, happy fiesta man po tabi sa indo gabos. Siyempre sa tuya po mga tugang na tugon, dahil paglingawan kanya-kanya po na po tabi kitang pag-iingat. Dahil po tabi makalingaw sa tahaw po tabi kang kaulumahan. Siyempre mag-ingat man po tabi giraray. Siyempre mga tugang duman po sa may mga anniversary, yung mga pagkaldaw, happy anniversary po tabi sa Indo Gabaos. Duman po sa tuya mga kababayan, na igwa po tabi ng mga gadaan, igwa po tabi ng mga kamunduan, o sharing kan dati mga tugang, ang programang ini, and ang Bicol Net TV, panagos po nagpapaabot ka sa mo yung pakikidumamay, pakikisumaro po tabi sa indong mga kamunduan. Sa may mga gadaan, condolence. Siriban mga tugang, duman po sa tuya mga kababayan, nayaon po sa banig ng kamatian, yaon po sa Manlanlain Hospital sa mga oras na ini, ay magpakusog. Bangon. Sabi talangani po mga tugang, ano man po ng mga kadipisilan, ano man po ng mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot, ang gabos ng iyan mga tugang, iba po tabi ng katapusan, iba po tabi ng hangganan. Kaya pirmisa na po kita ang fight sana. Okay, sa mga gusto po magsabay, sa pagi po ka sa tuyang text line o sa tuyang hotline, bukas na po yan mga tugang, 0963-711-4989 o para po sa sendong mga pagbati, question, sumbong, komentaryo, siniba pa, ipadala po sa numero niyan, 0963-711-4989 sa mga gusto po mag-upload. Welcome po tabi dyan sa tuya po tabi na numerong iyan. Mayroon ang sa kuya diding kay riba. Matanyugon ang sa tuyang camera. Ano na ini? Pakiasikaso daw tabi ini. Kung si man ang pwede dyan na mayuyudi tumbahin sa tuyang camera. Nailing mo na. Sige. Okay, Ma'am Nelia Marcaida. Good morning po sa Tony Kilisde and a fellow Bicolanos. Thank you so much, Ma'am Nelia Marcaida. Nagantabay po ngayon na pagkamanay. Kumusta po ang sa tuyang mga kababayan dyan sa may party po kang Metro Manila. And syempre sa bilog po na Marcaida family, dyan po sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay. Mabuhay po tabi ka mo dyan. Pero galing mo dyan, sa tuyang mga kababayan, mga tugang, dyan po sa may party po kan Daraga Albay, nagsasapar mga tugang ning brand out. Gari brand out ngunyo din sa may party po kan Daraga Albay. Kasi Ma'am Daisy Navia, kasuhapon, gari nagpamati ito na sa agang ngayon, brand out tabi kami ngayon dito niya sa Panwaan kan Daraga. Nailing mo na yan. 6 to 6 baya ang schedule kan power interruption po mga tugang. Kaya dito sa tuyang paraan tabay dyan sa segundo distrito ngunyo na pagkaldaw. Kaso iba, apektado po mga tugang kang brownout. Nailing mo na yan. Ang brownout mga tugang ngunyan po tabi digdi sa tuya. Ano na ini? Kumbaga immune na po kita kayo na. Ma'am Anita Aquino, good morning po sir. Pa-shoutout po kay Marites Alreta ng Tawog Karamuan Camarines. Good morning sa mga nakantabay man po diyan sa mga kababayan ta. Diyan po sa may party po kan Camarines sa Alreta family. Diyan po sa Tawog Karamuan Camarines. Good morning po tabi. Sa Indo po tabi diyan sa may party kan Camarines. Maghay na pagka-morning po tabi sa mga kapamilya ni Ma'am Anita Aquino. Thank you so much for watching today. Nailing mo na iyan. Pero may pigtutok do lang sa tuyang camera. Pag yan si Kaswa daw tabi ini, pakisibuga daw iyan mo ng ano niya. Iyan na, sabi na. Nailing mo na iyan. Dipisilon kapag nagpo-programa ka, nag-aaling ka pa. Matutumba na suka. Nailing naan. Ito tabi, sibuga daw mo na ito dumaan sa may sa iya. Magbubunuling kaya ang camera ko digde. Nailing mo na iya.
Pero mga tugang padagos kita po, digdi sa tuyang pag-istorya. 34 minutos na palantulos. Makalihis po mga tugang. And alas 10 po tabi ng pagkamorning. Ano lamang sa tuyang mga pag-istorya mga tugang digdi po sa tuyang palibot. O isalado nasyonal mga tugang. Padagos po mga tugang adi. And apod kini ang nangyayari po mga tugang na pambubuli mga tugang between the Chinese Coast Guard and sa satuya po tabi na mga soldados duman po mga tugang iyan sa pinag-aagawan po mga tugang na West Philippine Sea. Bilang mga Pilipino mga tugang, isi mo baga, siring na po kini mga tugang ang nangyayari po digdi sa satuyang nasyon. But still mga tugang, dahil pa ko po kipahayag ang presidente po kang nasyon kang Pilipinas kung ano baga mga tugang ang gigibuhon. Gani baga mga tugang ang nagluluwas, ibaralabala sana po mga tugang ini po na sa tuyang mga sundalo duman po mga tugang. Pag-abot kan oras, dahil po tabi mga tugang lamang, pero ano baga, kung iningon ta mga tugang palala po mga tugang ang pinagigibo po kay po ng mga China o mga Chinese Coast Guard digi po sa mga kababayan tang mga Pinoy duman po tabi mga tugang. But still wala po tabi kipakiaram lamang adi ano daw ang konkretong lakdang mga tugang kay po kan presidente po kan sa tuyang nasyon. Na patuloy na lang ba tayong ganito? Kaya difícil ano. Pero kung kamo po mga tugang nga po to, bilang mga Pilipino, ano daw ang magayon kaining gibuhon ani sa sitwasyon niya to digdi po sa satuya po tabi na palibo. Ano daw kung saro sa magayon kaining gibuhon kung apod kani ibang tanaman mo na dahil na mo nakita pa nga tugang magpara apod kani tangkilik mga tugang kang mga produkto mga tugang coming from the China. Paano man ngayon mangyari to nyo na so modernization program nga niya imbis na produkto kang Pilipinas ang suportaran kan sa tuyang nasyon o kan sa tuyang gobyerno pagtatawan mga tugang importansya ini po tabi na mga apod kani mga modern jeepney hali po mga tugang sa China. Ano daw ang magiging gibuhon kani kasi mga tugang aping-api na po tayo. But still mga tugang, wala po kita ning lalauman. Ano daw ang pinaghahalat kani po mga tugang dahil ta maisihan. Ano daw ang pinaghahalat po kani kan sa tuya po tabing mahal na pangulo. Regarding po sa bagay na ini. Masakit adi pagsiring po kani na pinaglalatak, pinag-ano ka na po, pinagputulang ka na ng muro. But still mga tugang, so sa tuya po tabing Pangulo, dahil lamang po tabing ki action na ginigibo po mga tugang. Pangyarian sa Pilipinas, mga tugang, mga kababayan. Kaya ano, bilang Pilipino mga tugang, ano, sana hiling daw na siring kayo na total. Dahil naman ngayon kita ng ano daw itautan na sa naiya, daman sa mga Chinoy. Takairak po mga tugang, kung hindi mong takairak po sa mga katugangan niya to. Sa mga kababayan ta po mga tugang na nakikipaglaban po tabi. Nagdedepensa po sa satuya. Pero nakulugan na kung ano nang pinagibukan mga dayuhan. But still mga tugang, takrob po mga tugang, ini po tabi na sa tuya po tabing gobyerno. Gari, ini pinabakal na kita. Pinabakal na ba kita? Iling muna iyan. Sige, iyan ang mga abangan ta po mga tugang. Sa ibong kaini mga tugang na nagpapadagos po mga tugang na mga kararebokan. Kung ano man lamang po ang pusing po kan sa tuya po tabing presidente kang nasyon kang Pilipinas. Iyan baga ang difícil ading kapag tingko para pasok ta mga tugang. So mga taara mo baga ang pagkapot po mga tugang ning posisyon. Ang pagtukaw po sa sarong posisyon mga tugang, dapat handa ka diyan mga tugang. Bako sana through good times.
dapat sa mga siring po kaning sitwasyon, ang pagdidesisyon mga tugang, immediate pagdidesisyon mga tugang. Dahil sa patumpik-tumpik, dahil po tabi mga tugang so palakwis-pakwis mga tugang ang pagigibo po ng pagdidesisyon. No, aling kapakainimaan kung igwa na po tabi ki igwa na ki tigbaken sa kamaero po ang satuyang nasyon. Di pisilo ani pag-ibala ka na po mga tugang. Pagbibala ka na po mga tugang kang mga arog kay ini po na sitwasyon. Sige ta iyan mga tugang ang kaabang-abang na baad lamang sa maabot na daw magtindog naman ang paplungon kan presidente. Magibo naman kiparaan. Taday man mapipidisyon mga tugang na siring na po tabi kay ni permi kita. Na daog-daog sa dili po tabing natag. Sige. 10:40 in the morning, dahil nakita mga komersyal, late na pang kita nakapagpondor, diretsyohon ka na po ini mga tugang mga kababayan. Mga tugang, sa paparani po mga tugang na eleksyon, midterm election, kaso hapon, nagpahayag na po mga tugang, si dating Vice President Leni Robredo, madalagan pala ini mga tugang sa midterm election bilang alkalde po mga tugang. Diyan po tabi sa siyudad kan Naga. Sa Naga, kung saan po siya mga tugang, nag-i-start. Diyan sa siyudad ng Naga po siya mga tugang nakatalaan na madalagan. Sigon mga tugang, kay First District Congressman, Albay First District Congressman, Edsel Lagman. Nailing to na pinahayag iyan po mga tugang kasuhapon na ang sulamenting dalaga na napalansa na po mga tugang kan ni nating Vice President Leni Robredo, ma-mayor na siya na po mga tugang sa siyudad po tabi kan Naga. Pero kung hilingon tadi, mas magayong kuta kung ang tutukawan kay ini po mga tugang. Ini base sa ini mga tugang sa satuya man po tabi na opinyon. Pinagiling na po mga tugang, hinog ng marhay si Vice President Leni Robredo, tamang-tama ko tayo ini mga tugang, magtukaw po tabi sa Senado. Tamang-tama ko tayo ini mga tugang, kung sa Senado, magdalagan po, ang targeton po tabi ni dating Vice President Leni Robredo. Tangani po mga tugang, na maski puro papanaw, igwa man lamang po kitang mga senador na may mga apod kini, may kay mga tugang, may aram po mga tugang. Kung papipiliong ka man sana, kung sa artista or kay Leni Robredo ka na. Aram na po ang kapasidad. Unlike po kay mga, ilingan nindo si Robin Hood, ilingan nindo sa mga pinag-iidolin nindo na bad boy of the Philippine cinema, ini nga ang pinagigibong. Uyan mga tugang ang katotohanan na gusto pang paimbestigaran mga tugang so pangyayari po mga tugang duman so kay Pastor Kibuloy. Pero uni po mga tugang na nangyayari po digdi sa West Philippine Singgirian between the Chinese Coast Guard and the Philippine Coast Guard. Dahil po tabi, likong bibig. Sa kabaga kita kainay. Kaya, sana, baka magkaigwa pa maning kambyada, gani, it's about time na ang sarong Leni Robredo po mga tugang, makatukaw na po, or magtukaw po mga tugang bilang senador. Nailing tamang bagang siyudad ni Naga po mga tugang, almost, magayo na. Magayo na po mga tugang ang siyudad ni Naga. Masabi nauso pati ngayon sa mga bago ngayang banwaan, bago ngayang syudad. Pero nahihiling ka po mga tugang ang syudad ng Naga, all is well. Magayon na po mga tugang. Ang kinakaipuhan gayud ngunin magayon mga tugang na apunag kini tawanan po ning takulang na kulang po mga tugang ang mga
mga lehislador, ang mga mambabatas mga tugang na may mga pigiling-hiling ka po mga tugang na may marhay po tabing kaisipan. Sorry for the term, but ini nga man nindo yan mga tugang. So mga nakatulong ko sa presente kung ano lamang po mga tugang ang sa inyo po mga matapos na naman lamang po ang sendang mga termino, but still mga tugang, minararibok siya na pag ma-eleksyon. Natangaya, minararibok siya na po mga tugang kapag ma-eleksyon, mahagad na naman po mga tugang, kan sa tuya po tabing mga boto, saka mapasikat kapag ma-eleksyon. Unlike po mga tugang na kung bubugtakan ta po dyan sa Senado, ning may mga marhay na kaisipan, maski po pa paano mga tugang, may mahihilingan po kita. Na mahiling po kita mga tugang na may marhay lamang po na mga trabaho, magpasar po mga tugang ng batas para po mga tugang sa ikakamarhay po kan sa tuya po tabing nasyon. Unlike ang mga nakatugang ngunya na paborobelta po mga tugang sa inda mga tukawan, but still mga tugang wala lamang po kay accomplishment na naginibuhan. Pero iyan dahil taman sa siyempre ang apod kani ang sendang grupo mga tugang may kanya-kanya iyan na mga pinagsusunod man po mga tugang na mga ika ngaya uni ka digdi ka ngaya matuka. Ika man ngaya uni an sa imong tatargeton sa maabot ngayang eleksyon. Kaya siguro yun na ito so napagdesisyonan po mga tugang kan grupo man na dating Vice President Leni Robredo, ba lamang magkaigwa pa lamang ning kambyada po mga tugang na ilag lamang sa Senado ang sa tong Leni Robredo mga tugang na pinaghihiling ta po mga tugang na maski po para pa na makakatabang po mga tugang sa pagibo po mga tugang ning mga kapaki-pakinabang mga tugang na mga lay na mga batas mga tugang digdi po sa satuyang nasyon. Sige. 10:46 in the morning. Oy, good morning sa 400 viewers niya to ngunit na pagkaaga. Nailing mo na yan. Nagbawas kituwa. 200 viewers na sa nakita. Sige. Pait-paiton ta na 46 minutes po mga tugang or make it 47 minutes makalipas po ang alas 10 po tabi ng pagka-morning. Sige. Good morning dyan sa may parte po kan siyudad po tabi kan Tabaco nagpapadagos po ang mga abad kini nagpapadagos po mga tugang ang mga nakalinyada po tabi ng mga aktibidad in connection po mga tugang kan Tabak Festival. Ngunyan po tabi na tao. Sige. Tigdi kita po mga tugang sa iba pang mga pag-restorya habang nagdadangadang po mga tugang ang midterm election. Ipinagbubusol mga tugang ni 3rd District Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo na sumadaralaganda po mga tugang magpa-drug test. Magayon tadigdi mga tugang maaraman ta. Sinabi iyan mga tugang ni Kong Didi Cabredo, brother Kong Didi Cabredo, diyan po tabi kan congressman po kan 3rd District of Albay, na sumadaralaganda po mga tugang magpa-drug test. Magayon bagay kapag siring kayo nito, diyan maiiling tamananggad po mga tugang. Mahiling ta po mga tugang, so may mga magayon, may mga tultol na kaisipan mga tugang. Kaara mo isi mo pagmalaog ka po baga mga tugang sa politika, dapat talaga inot na inot baga dyan, dapat physically fit, mentally ka dyan, dapat marahian sa imong mentalidad. Baka kaan naman pag-abot ka mag-abot ang pirilian mga tugang, baka pag madaog dahil na naman po mga tugang dahil naman magkataranggap kang mga nagkakapira kung ano-ano mga tugang na mga gigibuhon na paagi
Tangani siya na po mga tugang na kumbaga puro lang ulang lamang po mga tugang sa pag-agwanta mga tugang kan mga apod kini nakakaulang lamang sa pagprogreso mga tugang kan ano din. Kaya magayon ini na suwestyon mga tugang ni 3rd District Albay kung Didi Cabredo na daralagan na po mga tugang makarandidato po mga tugang sa maabot po na eleksyon. Magpa-drug test po mga tugang. I don't know kung saan man naghugot kay ini si brother kong Didi Cabredo, kung saan man siya naghugot mga tugang kay ining drug test, magpa-drug test mga tugang sa mga madaralagan po ngunit na maabot na eleksyon. Sa 2025 midterm election. Magayon, may magayon ini mga tugang na mensahe, may magayon ini mga tugang na buot ipakahulugan mga tugang duman po sa madaralagan. Pero magayon saro ini sa pinaghihiling ko na magayon mga tugang kadyan maisihan ta. Kung sisay man ang dyan sa mga may marhay mga tugang, sabi ko na nga may marhay na kairisipan mga tugang, pag-abot po mga tugang sa panggogobyerno. Ini po mga tugang na bagay na ini ni kong Didi ining pag-abot tigdi mga tugang sa drug testing, magpa-drug test ngaya. So mga madaralagan po mga tugang sa maabot po tabi na midterm election. Ngunyan ay hiling ta sabi ta nga ni mga tugang mating-mati ta na as early as now. Mating-mati ta na mga tugang and init po. Nagkakaigwa na ki mga minor na diringkila pasaro-sarabitan po mga tugang sa bida politika. Diyan po sa 2nd District sana maurag an apod kini maurag mga tugang ang pasaro-sarabitan. Duman po mga tugang sa lalo na sa pagka-congressman dangog-dangog ko mga tugang duwang pandiurag ang madalagan po diyan. Magbabanggaan po mga tugang sa maabot po tabi na pirilian. Parehas apod kini parehas mga tugang piraka. Pero mga tugang bako iyan ang pinaghihiling manggiranay diyan kung may marhay po mga tugang or ang kung apod kini kaparehas po mga tugang mapira, pinaghihiling manggiranay diyan mga tugang kung sisay baya mga tugang ito na may marhay lamang na kaisipan. So iba nahiling na po mga tugang nabalo na and siyempre kahit maiwasan po kaya magasabi ta na kapag mga tugang yaon ka sa bida politika mga tugang dapat atamanon mo ang sa imong karakter. Dakulang bagay iyan po mga tugang atamanon mo ning makayan sa imong karakter. Nung kananggad mga tugang magibo ning mga bagay na pag-abot kang oras pag narumduman ka mga butante ay pasa ka ka arin nga iya. So okay pero sabi to na nga atab pang manhay mga tugang dakol pang mga changes ang pinisip na mangyari sa lado po tabi kan bida politika mga tugang hindi po sa tuya po tabing palibot. Diyan sana po mga tugang sa first district man kita sa Banwaan po tabi kan baka kay Albay. Matindi man po mga tugang ang magiging barakbakan diyan kung malalawos mga tugang. And although dahil pa man po mga tugang ki apod kini final mga tugang na pahayag po susaro po tabi na pangaran na nagluwas po mga tugang sa pagiging alkalde muyaman magdalagan alkalde da diyan tunog na apod kini
matunog na po ang pangaran. Dahilan po mga tugang sa sabi kang iba mas ngaya dahil pa ngaya magtaram basa mi na ngaya kung ano ngayaan sa iyang pinagpupuntok na posisyon sa maabot ngayang napirilian. Sige, magayon iyan ta apod kini may hiling ka po mga tugang dyan an barakbakan. Iya, bati sabi kang ano parehas ngaya pirakan man an madalagan ngayon dyan sa banwaan kan baka kay Alpan. Pero mahiling ta ano sa presente man na administrasyon sa administrasyon ni Alcalde Villesa, nahiling tama na igwaman ki mga marhay po mga tugang na mga nabago sa iya po tabing pagtukaw bilang alkalde po kan banwaan kan Bakakay. And ining alkaldeng ini pigihiling-hiling ta po mga tugang, abo sa naman po mga tugang, dahil sa naman nagpapararibo. Pero mga tugang, nahihiling ka po mga tugang, ang sa iya po na kamautan na mabago po ang banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Sa presente po mga tugang, nahihiling ta na. Pero magayon kayo ni kung mas na pakurukas kason kidiit mga tugang. Kaya bati so iba mga tugang bagulbulon da po mga tugang ang alkalde kan Bakakay. Sabi kang iba bagulbulon man kay ang alkalde kan Bakakay. Kamu man tumukaw. Kamu man nga tumukaw. Siyempre sa sabi ta na nga ni po mga tugang bako naging madali po yan sa bilang sa pagtukaw po ni Alcalde Mayor Villesa, dahilan po mga tugang duman sa mga dahil po nung ano so aram taman po baga na siya po mga tugang ang nagsalida duman po sa namaaram na alkalde or kay Mayor Dinky Romano. Kumbaga nalawi siya duman sa biglaang pagtukaw niya bilang alkalde. Pero kung hilingon ta po mga tugang, kung babasehan ta po mga tugang sa mga sa iyang naginibuhan po kan sa iya nag-apon kan sa iya po nag-asumir sa pwesto bilang alkalde po, nahilingan taman po mga tugang ning pagbabago po ang banwaan po na yan. Diyan po sa banwaan kan Bakakay Albay. Sige. Pero unin na sabi ko masulting unin ang banwaan kan Bakakay ta duwa-duwa po mga tugang ang nagpabulos po mga tugang ng mga magagayon mga programa. Kaya dahil natatapos ang mga medical mission dyan na pinagigibo po mga tugang sa lado man ni ABC President Nuki Bumbales, so barangay kapitan baga ini kan barangay hindi dahil man siya nag-focus masyado duman sa hindi. Pero pigbulos niya mga tugang ang sa iyang espersos sa bilog po tabi na apod kini banwaan po tabi kan Bakakay. Kaya dahil siya naman nag-focus na bilang ama po mga tugang kan sa indang barangay. Kundi sa iya po mga tugang na pinagibo pinagihiling-hiling niya kayo na kaya niyaman sana na magpabulos ng mga programa sa banwaan, rinamog niya na po mga tugang. Rinamog niya na po mga tugang sa pagtataon ng serbisyo dyan sa banwaan kan Bakakay. Sa paagi po kang health service, nagtao siya mga tugang ng mga apod kini medical mission mga tugang sa manlaylay na barangay. Igwaman dyan mga tugang ng mga kung anong mga ipinagdudulok sa iya po mga tugang na mga naghahagad ng tabang, nagtatabang man po tabi. Kaya medyo mangyayari kayo mga tugang close fight ang magiging daralagan man dyan po mga tugang
sa maabot po na pinilian, dyan po tabi sa Banwaan po tabi kan baka kay Albay. Sa Santo Domingo, gari apod kay na madalagan manggay dilaray si Mayor Bong Banda. Siyempre, madalagan man liwat si incumbent mayor. Lamang, ang Santo Domingo po mga tugang, saro man ini po mga tugang sabi tanangan saro sa mga banwaan po mga tugang na pinaghihiling-hiling taman po mga tugang na sa maabot na panahon, saro man ini sa mga mabong. Dahilan po mga tugang sa pinaghiling ta po mga tugang na saro ini sa mga sa maabot na panahon ang mga maabot ang panahon saro sa mga asinsadong banwaan kundi kung makakaputan tabi ning marhay. Dahil tamang pinagsasabi na si presidente presidenteng administrasyon dahil ni nakakaputan ning marhay. Pero apod kene dakol po mga tugang na mga although nahiling taman, very active man ang alkalde, pero ikaw man ginaray po mga tugang na mga bagay-bagay po mga tugang na dapat po tabi siguro tawanan ng prioridad po tabi dyan sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Ayaw. Pigiling-hiling ka po mga tugang na may mga bagay na siguro magayon na tawanan man po ng pansin dyan po sa Banwaan po kan Santo Domingo. Gabi, bahala na sinda kayan. Tango niyo napapaabot ang pinilian po mga tugang. Saro iyan sa mga pwede sir mangyari. Kaya maging maikmat po tabi kamo sa sendo po tabi ng mga Banwaan. At pwede sir mga tugang sa mga bagay-bagay mga tugang na kangin nagdai po ninda na healing. Ngunyan po tabi mahiling na ninda yan. Yeah. Kaya maging maikmat po kita. Duman po tabi mga tugang sa mga kapod kining mga namamayo sa tuyang Banwaan. Tabaad ngunyan po mga tugang na paparani po ang pirilian. Sabi ko na, sa mga bagay-bagay na dahil hindi na asikaso, ngunyan po mga tugang, pwede sir na maasikaso na iyan. Kaya, sige, 1 minuto mga tugang, makalihis ang alas 11 ng pagkaada. Uy, maluhay-luhay na daw kita mapaaram na din sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Uy, sa liwat sa pangalan po, Kambilog na Pwersa, na Bicol Net TV. Uy, sa pangalan po yan kasama yung station manager Maestro SM Dalantuon. Sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga katuwang hindi po sa loob sa tuyang programa. Sa pangalan man po tabi kan pangalan po tabi nito kabos nagantabay nagpartisipar din po sa tuyang programa. Maraming thank you po tabi sa Indo Gabaws. And syempre ako man po tabi ang sa Indo po tabi nakasabay din iba. Ang sa Indo po tabi ng amigo. Ang kasunog kang may mga tultol na iba. Kontraryo po mga tugang kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Kiniste mga tugang at your service. At kami po ang Bicol Net TV. Kasunog kang Bicolano worldwide. Bye-bye. Enjoy the rest of your Friday. Ilingat po kita Gabaws. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo.
Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source